بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Лераме бусулба вежарий, бусулба вежарий. Тахана, иншааллахӀу рахьман, АллахӀан пурбанца «Муаллиму сани» олуш долу жайнан тӀера второй урок йийр ю вай, иншааллахӀ. ДӀаяханчу урокехь вай элпаш Ӏамийра, элпаш дийцара вай, уьш дерриге аша дика Ӏамийна хир ду, иншааллахӀ. Муьлха элпаш шуна девзаш хир ду, дӀаделла шайна дӀаделла хууш а хир ду, иншааллахӀ. Буква алиф ду, квадратик чохь диллина. Цунна бухахь ро буква ду. Аьрру агӀорахь и ши буква я царна тӀе йиттина хьаьркаш ю-кх. ХӀинца къасто вай. ХӀара алиф ду. Буква алиф вай Ӏамийна долуш долу. Ша цхьаъ хилчи, цхьа а звук ца ло цо, просто алиф ду иза. Амма цунна тӀехула фатхьа тоьхча, иштта тӀехула сиз хьаькхча, цунах фатхьа олу, цо а олуьйту. И тӀехула тӀетоьхнарг а ду-кх. ХӀинца а ду-кх и элп, а. И бух тоьхча, и хуьлу, цунах касра олу. И. Амма оцу алифан тӀехула окху кепара тӀехула хӀума йиллича, оьрсийн маттахь запятой санна а йолуша, дамма олу цунах, у ю хӀара, у. А, и, у хиларх цу кхаанах. ХӀара ро ду дуй Ӏарбойн маттахь. Скобкаш чохь диллина р ду, то есть цу роно хьалуш йолу звук р ю-кх, р. Цу р букван тӀехула фатхьа тоьхча, ра, ро ду иза, ро. ХӀара на о доьшуш ду ро, Ӏарбойн маттахь исключение ю хӀара. Ро. ХӀокху р букван бух касра тоьхча, и олуш дерг дара-кх иза. Ри ду хӀара хӀинца. Ри. Цу р букван тӀехула дамма тоьхча, у олуш дерг. Ру ду хӀинца хӀара, ру. ХӀинца ши элп вовшах тосур ду вай, иншааллахӀ. ХӀара алифий рой ду. Алифан тӀехь фатхьа ю, цо а олуьйту, рон тӀехь сукун ю, горгинарг сукун олу, цо сацадойту и буква р аьлла. Ар олу доьшу иза. ХӀара ир олу доьшу, ир, ир. ХӀара ур ду. Алифий тӀехь даммай у ду, важа р ду, ур. Ар, ир, ур дара-кх. ХӀинца буква за. За доьшур ду-кх вай, иншааллахӀ. За буква хьаьркаш тоьхча муха дуьйцур ду вай. За ду, тӀехула фатхьа ю тоьхна. А олуьйту-кх цо, за. За ду-кх хӀара. Вежарий, хӀара картинка хӀинца хиллачул а хьалха хьагайта дезаш дара цо, тӀаьхьа гайти-кх цо. Но хӀумма а дацара иза. Буква за ду, бух тоьхна касра ю, и олуш дерг. ХӀинца зи ду-кх хӀара дуй, тӀехула тоьхча за дара вай, бух сиз хьаькхча касра тоьхча зи ду, тӀехула дамма тиллича зу ду. За, зи, зу хилар-кх уьш. ХӀара зу ду. Зу. ХӀинца муха алиф ду, тӀехь фатхьа а йолуш, то есть а олуш дерг. А, аз. Зан тӀехь сукун ю, горгинарг буква сацадойтург. Аз. Из. Алифан бухахь касра ю, и олуьйтург. Из. Из. Уз ду хӀара дуй. Уз. ХӀинца буква за ду, тӀехь фатхьа а йолуш, а долуш. За, зар. Рон тӀехь сукун ю, сацадойтург буква. Зар. Зир. Зан бухахь ю хӀинца, гой шуна? Зир. ХӀинца за букван тӀехь даммат ю, у, зур хуьлу цунах. Рон тӀехь сукун ю, горгинарг, цо буква сацадойтур-кх вай. Зур. ХӀинца кхо элп вовшах тосу вай. Аз, ру. Аз, ру. Аз, ру ду-кх. Из, ру. Алиф ду, цунна бухахь касра ю. И, и хуьлу. Юха за ду, тӀехь сукун йолуш, из, ру, ран тӀехь домма ю, изру. ХӀара узру ду дуй, узру, узру. ХӀара урзу ду, урзу, урзу. ХӀинца, вежарий, йижарий, Ӏамо дезаш дерг, уьш дика дуккха а ешчахьана, иншааллахӀ, дика Ӏемар ду шуна. ХӀумма а хала хӀума дац шуна, шайна а гуш ду иза. Хьаьркаш Ӏамо еза. А, И, У дукха гуш дуй шуна лакхахь яздина. Алифан тӀехула тоьхча А ду иза, бух тоьхча И ду иза, запятой санна елахь У ло цо огласовка. А, И, У. ХӀумма а хала дац. Буква З ду, Зан тӀехула тоьхча За хуьлу, бух тоьхча Зи хуьлу, тӀехула домма тоьхча, запятой санна Зу хуьлу. ТӀехула тухучун цӀе фатхьа ю, бухахь тухуш йолчун цӀе касра ю, тӀехула У олуьйтуш йолчун цӀе домма ю. Фатхьа, касра, домма. Уьш дика Ӏамо езаш ю-кх. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.